Cześć! Mimo, że za niedługo będę miała aż 2000 subskrypcji, chciałam zrobić dzisiaj odcinek z tego powodu, że nie będzie już odcinków aż do sierpnia. No bo wiecie, trzeba trochę odpocząć. Przed odcinkiem chciałabym zaprosić was, abyście wysyłali mi fanarty na tego oto Gmaila. Tam również ze mną możecie się skontaktować. Dobra, a my przechodzimy do odcinka. Dzisiaj jest specjal na 2000 subskrypcji, więc będę dawała prezenty z listy osobom, które narysowały dla mnie fanarta, jak i również będę losowała parę osób z moich przyjaciół. Najpierw osoby, które narysowały dla mnie fanarta. Kupię te najdroższe rzeczy. Okej, dzisiaj jest 26 czerwiec 2017 rok, czyli 28, 6, 20 i 17 osoba dostanie prezent z listy. Teraz chciałabym złożyć wam życzenia, a więc tak. Miłych wakacji, dużo słońca, ciepłej wody nad jeziorem, dużo VIP-ów i czego tam jeszcze chcecie. Ja się z wami żegnam, to do sierpnia, cześć.